Abo Mon Mangsa cha, CO kap tai, doctor chu tai. Nokri nam kha phai tai. Cha phang to, wa ka yung la le cha chu chi ngoi pu la ngau tai dai. Keme. Kem ju ku pha do yo ane le. Tha juk ling juk ni jak ya le ni yai le mong mai long chi chang le. Hai zang jop chi jak kai. Ma zang kem ma ke pau du ku tan tong. Chala ya kem a chala pha ku. Hai kem na ling pau ga ma zang na. Kem na khanang pau ga ma zang na. Homa hamai kem na awal pau ga ma zang na. Haya atha hayi chala achala pha ku tan tong. Hayi mu ngo la le. Mai ku mo tho mo khayo. Khana nu lam zun heyo. Yongon ministry mo mai le mo khayo. Mai ku mai ku je hon la heyo le. Zang yop chi za kai. Yu bo ma sab la le mi phe phe yu le ngo, mi phe ong ai dong yu le ngo sab le ngo. Pha phe ma lam na ki hu le po hai ki men me le. Hai yo wan kwa kai. Hai dai le. Ke mi bi anu ya pa e. A ho ye ting jo no mo ke bi bi mu kwa. Pastor, catechist, deacon board, prayer warrior team ke me. Zang yo bang ku. Mo tho te bo. Zang yo ta da ko. Zang a te bo, zang yo chiao. Zang jop, zang jop la la kap ko MLA. Ya ta jop ta jop te le. And 2004 में ke zang jop, zang jop la le. Pratna ko la kap ko MLA. हम 2009 में जो le, 2014 में जो le, zang jop la kap le. 2014 में ke chale. 19 ba ma. Ku ham kha ma chu. Cha nu ji, lamang ji, political turmoil hoi ku tene, ku minister ke drop hoi, ham pa parliament secretary ke drop hoi, mai ma le tension hoi ku ma, zang jop olop man, ta ba ko pu, haya, yang yu pa yo, yang lam ma ta ke o, yang hom da, yang hom da pe lo ngo ku ka mik te ku jang ko, chi yu ko le chi pha te bu le le te le 2019 ma, ma zang dat ku ma chu, ko le, yu wa no sing chang a, yu wa no ho zang chang a. Me ku ka ang ke, ko ke me na ju yung wan to chi mani ma au the ju. Scientist na ju mani tai. Scientist e, lendu to dong dua, ko scientist e ju yung wan tai, ko yung wan to shom tai. Doctor engineer talle tel ko achong bong e, rocket jing ko e, helicopter jing ko e, yung wan tai ko le, yung wan tai le le chi ngau tai. Ko le, ke me a, Oto jing oi. Kem sama ni kumat. Le yo yowan pang mi bibi. Sai ku kum kem yowan mana juak le ban ko lam. Le le ban po. An to le. Anan bibi to. Mai ma, mai ma le. Mong kan pu, mong mai pu. Tu 1999 to khe. Ku phai mo kon ko worker. Atha chu 99 to khe mo kon ko ang. Atha chu sa azam ya ali ka ko tele. Sa azam chali sa ga ka ko tele. Tama da na ya me. Hayi bo ma ngau ru ku nying le. Yi ting so ma khe ku tama phen. Kul hosing nau mai ting anam changa. Ma yan ma zu. Ma ting ma nok. Ma su ma sa. Ma hawan. An pa kang. Te ku sung kwa. Hanam nok changa. Zurung nok ka le ku ila nam to. Mai ma le mong kan de pu. Sung go ma. Mai ma mai ma dhanyawad. Mai ma mai ma thank you. Mai ma mong mai le. Iya hawan ma. Olmo ke le, ke ma mo khami, ya ming ngan ting changa, Longding town. No so chang ol ming ngan ting, America ngoi ko ji jong ma ngoi ai. Ta jong dong tourist ko ji ma hai ai. Long khau pu mau to, o nu khan sa to ol cha ham ko le, zunu, sunyu an yau. Ke no ka zom ja, mi e ngan ko san ting, ming ngan ting changa. Ai jai le, ke me. Ye ting jing ang azong ang kumot. Leader man jing tua kai. Government man jing tua kai. Kem azong ko ti kem jing kua. Kem mai ko ti jing kua. Kem chi mai ma man jing ai. Clean village ang achang kumot. Ekdam saf safai. Cleanest village ata kai moi kam dua Wakka circle e. Ekdam cleanest village. Wakka circle kai moi kam dua. Ko zodong na tina available. Shone matai. Cleanest place kem kap se ko la ya kai mo kap dua. Arunachal government governor award ko dua cleanest place om nong nga. Haye kem ka pang ko. Ngai dang ko kem ka pha. Kem achang ko ti mai ko. Development government ne pura helicopter kem la phang ko man chang. Development kem mamum ko ko khai ko man chang. Development unnati aam ka ped mein nahi milega. Develop kem ni ye mong sang ma khe ko ku mat. Kem hi do le chinta ko le ko ha. Ye Longding man cho san mai yang chang ma. Lu dia mai ku chang a. Chu dia mai ku chang a. Yau dia mai ku chang a. Mamu tai lo tu ko am pi. Ngoi pu za za chang a. Haya ma hu le ji pha ma. Mai le le ji ngau ma. Che ba mo kai ko. A mai ko kem chang a. Le, ile te te bo. Ile ma hai ba nai. Mo de toi ma ya. Kem sai ko ma jo te dei. Ti ko ma. Hai lam ma pai pha la ngau pu. Hai ya lam chu. Lam. Tabi tabi sang sun ko ko chu man mai. O te ko le. Khanak mong te chi mai ko le chi mai ko la ma. Khanak mong chi mai ko le man mai. Khanak mong chi mai ma lam chu man mai, ham chu man mai. Ta li dal chu man mai. English ma ngau te pu, ya motto, mane, work done is the self portrait of those who execute it, la ngau te ke. Mok do gu motto, chi lai lai, photo chang mo chi lai lai, cha sa chang pu, le. Nang ol te ke.